La Fogata de los Cardales es un evento artístico y cultural para todas las edades, que se realiza año tras año en la plaza principal de Los Cardales. A solo 70 kilómetros de la ciudad autónoma de Buenos Aires, ubicada en un punto estratégico y central de la región que integran las ciudades de Pilar, Escobar, Zárate y Campana. Esta actividad convoca y atrae a más de 20.000 personas que aguardan expectantes la puesta del sol para presenciar un momento único, la quema de una monumental escultura realizada especialmente para esa noche. El fuego, el crepitar de las llamas y la música transformarán el espacio natural de la plaza en un espectáculo de fuego y sonido irrepetible. Y la obra artística desvanecerá para siempre ante los ojos del público presente, que serán testigos de este arte efímero. La convocatoria comienza por la mañana temprano con la maratón de 5 y 10 kilómetros, recorriendo las calles del pueblo y caminos rurales. El Paseo de los Artesanos transforma el sector arbolado de la plaza en un centro de compras a cielo abierto con más de 300 artesanos y emprendedores del distrito y de toda la provincia. Un patio de comidas con 35 stands ofrece la posibilidad de conocer el mundo a través de diversas propuestas gastronómicas, porque los sabores del mundo están presentes en la Fogata de los Cardales. Actividades recreativas, muestras de talleres del Centro Cultural, musicales con artistas locales y la ya tradicional entrega de chocolatada para todos los niños presentes va completando la jornada. Y al caer el sol comienza la ceremonia del fuego, con la caminata de los farolitos. 100 niños portando un farolito cada uno rodean la monumental escultura y enseguida la suelta de 100 globos aerostáticos de papel iluminan la profundidad de la noche, como antesala del momento más esperado, la quema de la figura mitológica en una representación de arte efímero. Esta celebración nació por iniciativa de unos pocos vecinos que, inspirados en la Fogata de San Juan, evocaron este ritual quemando ramas y muñecos de trapo el 19 de junio de 1994. En 25 años, la Fogata de San Juan de los Cardales fue creciendo y convocando año tras año a más vecinos y más espectadores, creando una identidad propia, distinta y única. Fogata de los Cardales, 25 años. La comisión organizadora de la Fogata está formada por vecinos que durante todo el año buscan fuentes de ingreso para poder solventar este evento de entrada libre y gratuita, y a la vez a total beneficio del Centro de Salud y Atención Primaria de Los Cardales.